Amasapen in, tuni Pathen thu ngaikhom kit thei dinga Pathen in phat phatah eipeh jeh uvin, amin theng chu thangvah in um hen lang. Boina hahsatna lungjinna jat chom chom eidel pha jongleu, hiche Digital Gospel Outreach Program mangcha in Pathen thu ikihil thei, kiseipeh thei jing uvin, chu jong Pathen thilgon ahin, Pathen in eipui intin, phat khat le houin a houbung mipite jong limtah a kikhop kit diu kineh umin. Tuni nikho hin, thupi kaga deilhen khat chu, Isai Themgao lekhabu tukum a eiho Synod pumpi kichuh uva konin, Isai Themgao lekhabu a Hezekiah, Judah lengpa Hezekiah kamsunga kona, thu hung kiladoh ahin, Bible chang mun khat gasim utin, Isai bung 38 chang 15 na chun, ipi seitang em, aman kahenga seijin, ama maman abol chai tai. Kahinna hi gimtah in, kahinkho lhungkeijin oltah in che jingjing tange. Oltah in che jingjing tange ti hi tunia ithupi diuva kaga deilhen ahin. Hezekiah lengpa thusim hi, hijong hecheh tauvin, Pathen in, nathi ding tan, nathi phat lhing tan, insung kisem tup tan, ati chun, Pathen henga nasatah in ataovin, akum jong kum chapang kahi nalaiyin, tinga hile khang jong, khangkeh khat bou kimang nalai ahin, tin Pathen henga thilpha bol ho, Pathen lungdei a hinkho man ho seijin, Pathen henga ana taovin, ahile Pathen in ataona ana sanpeh in. Hiche lai phat hin, Pathen lekha them hon, Pathen thu them hon, asei bang uvi, asuidoh dan uvin, Hezekiah hi athi a hi kum 54 ahi ti hin, kum 54 hi ahile, hiche lai phat na chu, kum 15, ahinkho kisuhsao be ji ahin, Jesu iga pai a hile kum 39 ho bou hi ding ahin. Sam lekhabu a namu bang u chun mihem hinkho chu kum 70 hi ding ahi ti ahin. Adam thei tah jong kum 80 bou ding ahi ti ahin. Chu hile mihem hinkho dinga kigong Pathen in agon, akeh khat ho bou phat nalai ahin. Pathen in ataona ho sangin kum 15 ahinkho suhsaopeh be in. Hiche lai phat na ding chun ivet na hile, athi ding kiseipeh ho jong chu Hezekiah chu, Pathen angaichat be na banga kimu jeh chun apha bang kilangin kum 15 ahinkho suhpungpeh in aumin. Ahivangin phat chun hiche chen hile, hetlou kah chun chonsetna hung lhui ti ding ahin tin. Chronicle bung 32 chang 25 langa chu ivet na hile. Ahinla Hezekiah in achunga phatna kibol chu lethuh ding agopon. Ajeh chu alungthimin akichoisangin, hijeh chun ama le Judah chule Jerusalem chunga Pathen lunghanna achutan ahi tin akimun ahi. Pathen lunghanna chu ache ipi ham tile, Hezekiah lengpa chu kum 15 ahinkho suhpunga um jou hin, jong haosatna ho, phattheibohna ho, Pathen phattheibohna tamtah ho achangin, hiche chan ho chu, hetlou kah a kiletsahna a ana man ahitai ti Bible mama chun imu uvin. Adamlou a kona ahung damdoh kit, ahinkho suhsao be a um thu ho chu Babylon lengpa, Merodach Baladan kitipa chun ana jah phat in, mi ho hon solin, palai hon solin, thilpeh le lekhathot tamtah toh hon peh than, ahon solin. Ahile hiche hon sol chun, Hezekiah lengpa chun athil nei jouse ana vetsah tan ahi. Hichun Pathen lunghanna akou lha tan ahi. Hijeh chun Isai themgao chu ahin sol kit in, koi ho ham honga, ipi navetsam, ipi nabol ham tia aseipeh ahile, adoh ahile, Babylon lengpa mi hin sol ho ahin, kathil nei jouse aboncha kavetsah lou imacha um tapoi tin, ana seipeh in ahile, Isai themgaovin, chuti chu ahi ahile, ana ve in, Pathen in eiseipeh in, hiche navetsah jouse chu phat khat le Babylon lengten sohchanga napui mang diu, thil jouse chu po mang diu. Chuteng ahile, nachapate jong puijun tin nu kiso so diu ahi ti. Nu kiso um jeh chu, nao nei talou ding, akhang u kichai ding tin ahi. Pathen lunghanna ahung chu tai. Achuna jeh pen ipi ham ti ahile, akiletsahna chu ahi. Thomas Hooker kitipa chun, mihem chonset la ho, mihem ho chonsetna paidoh hah pen hi kiletsahna ahi tin. Chonsetna ho jouse khat khat a pai ding, aboncha ho la paidoh ding hen lang ahile, anunung pen a akipaidoh ding a chu, hiche chonsetna pa chu hung hi ding ahi. Achonsetna anunung pen a paidoh ding chu kiletsahna ahi. Kiletsahna lungthim hin mihem nasatah in chonsetna apuilut in ahi ti. Hiche Hezekiah lengpa thusim a kon in mu thei in aumin. Hiche Chronicle a iga mu bang u chun Hezekiah lengpa asuhkhel pen tah chu ipi ham tile, Pathen in thilpha abolpeh a, thil loupi tah abolpeh a, athi dinga umsa kum 15 asuhpungpeh ahin. Hiche chu lethuhna, thilpha bolna lethuh ding ahin, ahivangin kiletsahna ana lethuh tan ahi. Kiletsahna ana lethuh tah jeh in ama guh hilou Judah nam pumpi le, chuteng ahile Jerusalem jong chunga jong Pathen lunghang tai ti kimun ahi. Mihem hi eima kisung loi loi in, hilou kiletsahna lunggel kinei loi loi jin, chonsetna in kilhalut jin ahi. Israel te thusim a jong iga ve na ahile, Joshua bung 6, bung 7 tin ho chu ve na ahile, Israel te chu Aigupta a kona Pathen ahung puidoh a, Canaan gam a ahung puilut chun kho ho chu aban ban in ahung lauvin. Hiche ho lah chun vale Jericho khopi chu, khopi dettah ahin, akhopi kiumna ho jong chu songbanga kium ahin, se maimai lou dinga kisem ahi. Ahivang Israel te chu Pathen in apanpi jeh u chun, akho chu niseh le khatvei avel uvin, ni sagi chan vel, ni sagi nan vel sagi avel uvin, thempu hon somkon mun uvin, mipi aosa uvin ahile, akhopi chu achim lhagui jeng tai ti ahi. Ahivangin hen man kah louvin, ahung molpho uve. Hoikum ahung molpho ham ti ahile, akitna amolpho nau chu Ai khopi ahi. Ai kho kiti chu Ai neocha, kho neocha bou ahin. Chuteng ahile, musit umtah jong ahi. Gamve lheh a che ho jong chu, hiche Ai gavet na chun, kho neocha hin, mipi boncha uva che u ngaipoi. Mi 2000, 3000 ham che jong lhingsen te tiu. Ahivangin kache uva le lel khel tauvin ahi. Hichea chun ve na ahile, Joshua bung 7 chang 7 na chu, Joshua'n ipi asei tam, Pathen koma taona chun, Amor mite khut a pehdoh a suhgam dinga Jordan lui a kona, Jordan gal a kona neihin pui galkai jou ham, hiche gam a thi ding lama thah dinga. Hichea kichuhdoh thei chu ipi ham tile mihem hin eima lhahsamna, ahilou eima lhinlelna akimu thei ji pon. Hiche lam, eima lam kikhol louvin, Joshua jong chun ama langa ipi suhkhel ham, ipi bolkhel jeh a, Jericho khopi chu ipi jeh a jo uva, ahilouva le Ai khopi chu ipi jeh a lel ham ti chu, ama lang kikhol lou jeh in kihedoh thei ji poi. Hichun mihem in thil tohse ito ham, thil phalou ito ham, ahilou lhahsamna ito ham, lhahsamna ito ham ti nga ahile, koi ham khat, ahilou Pathen lam ham khat ga ngoh a, ahi sangin eima lam kikhol masa angaiyin. Pathen in Joshua hon seipeh chu ipi tam ti ahile, Jericho khopi agabulu uva ahilou a, agachom uva chu sana, dangka le sum-eng ho, Pathen houin a um ding dol ho, hiche ho tilou, adang imacha nahon polou diu ahi ti. Ahivang Akan kitipa chun gucha nahon polut tan ahi. Hiche hon polut jeh a chu Pathen lunghang a Israel te akilhonpi lou jeh a, Israel te akivoppi lou jeh a chu Jericho khopi loupi tah joh vang uva Ai khopi chu alel u ahi. Amaho chun kikhol masa ho le Pathen chunga lunghang lou diu ahi. Pathen chu tahsan umtah ahi jeh ahen u ahi, ajeh chu kum 40 Aigupta a kona Canaan gam chan hon puilut uva kum 40 sunga chu Pathen in imacha natong louva aum vang uva chu neh le chah apeh uva, avon ho jeng jong selou, ahilouva ahile in le lou, lou bol lou u, natoh lou u, ahivanga Pathen in hon vah u ahin. Avon ho jong kum 40 sung chu aselou ahi. Hitobanga chu Pathen in thilbol theina neiya hon pui ahin. Ahivangin mun khat a kalhahsap phat chun Pathen in aphattheibohna ho, chu ho jouse chu ahung sumil tauvin ahi. Tu jingkah hin houbung mite jong kikhol phakit utin, idinmun ho uva, eiho mimal cheh in jong idinmun ho uva hetlou kah uva hin Pathen lunglhai louna, ahilou Pathen lungdei lou, Pathen in phattheiboh tamtah eiboh nauva kon hin Pathen lunglhai louna in kiche khante ti hi tijat umtah ahi. Tuhin vetsahnan Pathen phattheiboh lam chom chom in insung in jong dong uvin, ahilou houbung bi in jong, houbung uva tolom ham gatam ji ham, ahilou sum manval tamtah ham ganei ji ham, ahilouva ahile, mithem tamtah gaum ji ham, officer tamtah gaum ji ham, ahilouva ahile midang houbung dang ho sanga galim jep ji ham, ahilouva houbung dang ho sanga mihem gatam jep ji ham a jong chu kiletsahna hung sohdoh pai jeng thei ahi. Hiche ho thil hung sohdoh tenga hiche chu chonsetna Pathen deilou lam ahin. Pathen in kiletsahna ahilouva ahile kiloupisahna ama sumil hi aphal lou ahi. Ima ibol ho jong, tun ipi ipi ham iga bol ho jong, jingkah tao kikhop git ngai ham, houin kai git ngai ham, ahilouva ahile Pathen lenggam kin bolna dinga natohna ho ham, thil dang danga jong Pathen dinga ito um nante. Ahivangin ibol u hi, abol ding dol bou ibol u hin, kiletsahna ding le hoithona ding imacha umpoi ti hi tu jingkah iga geldoh tha kit diuvin deiumin. Mathi bung 17 chang 10 na chun Jesu Christan seijuite koma, nangho jong chu tobangma chun nakithupeh chengseu, nabol jouseu hel teng uva hijongle, soh phachom lou kahi, kabol ding dol bep cha bol bou kahi, tiuvin ati hi. Hiche thilbol ho jouse jong hi Pathen in eibolsah in, Pathen in eipeh in, Pathen phattheiboh channa ahin. Hiche laikah chu nasumil uva ahile, Hezekiah lengpa banga chu ichunga Pathen lunghanna chang thei. Chutenga Hezekiah lengpa kona iga kichuhdoh thei chu ipi ham ti lamkai ho bih dingin jong, Hezekiah suhkhelna jal a chu Judah nam pumpi le Jerusalem pumpi jong chunga Pathen lunghang ahi. Hichun houbung lamkai ho ham, ahilou PYF lamkai ho ham, ahilou PWF lamkai ho ham, hiche ho jeng jong hin imopohna cheh uva chu Pathen phattheiboh channau, Pathen in eidei chomnau, Pathen in eimanbihna ho, hiche ho a chu gingkhe cha cheh ngai ahi. Bible chang gasimna chun, oltah in lamjon ingting kahinkho lhungkei in che tange ti ahi. Oltah a lamjot ti chu ipi ham, mi alhai ho chun achonna ding jong amu man behseh lou ahin. Ahilou a kinoh tah a lhai hi chun achot pel jongle lhu u nasatah ahi. Ahivang mi chingthei tah a che a, lungthim chingthei tah a che a, ahinkho lamjot chu Pathen lungdei hinam, kache dan hi Pathen lungdei hinam, kaumdan hi Pathen lungdei hinam, kahinkho mandan hi Pathen lungdei hinam tia geltoh chena lamjotna ahile, Pathen achunga lunghang lou ding, achunga lunglhai ding, Pathen kipah ding ahi ti tu jingkah a tha kageldoh kit diuvin dei umin, i dinmun ho kingaito ti, itobang dinmun a ding hiuvam. I lunggel ho, i ngaitona ho, Pathen a dinga, Pathen phattheiboh chan ho i manna uvam, ti ho jong athah in kigel kit utin. Chonsetna jong mihem hiuvin, lhu jiuvin. Hezekiah lengpa jong chu, langkhat langa sei ding chun, Pathen in phat ana tep, athi ding ana phondoh chun thi tahen lang ahile, Judah lengte ho lah a hi, ama hi, chonsetna neilou, Pathen lungdei a chon, Pathen deilou ho jong subei peh a, tobanga chu leng phatah ana hi. Hiche lai kum 15 Pathen in hinkho hon suhsao be a konin, hiche lai kah in hetlou kah in ana kipal tan ahi. Hijeh chun langkhat langa chu vena ahile phattheibohna tobanga kilah vang chun kum 15 kisupung chu langkhat langa dingin ahinkho a dagi ti ding ham ahilou a thil khat, thil phalou khat hung sodohna a hung kipan in aumin. Ama dinga phattheibohna kiti jong phattheiboh louna tobanga hung umdoh ahin. Hijeh chun tahsa thil a jong Pathen a kona phattheiboh chan ji ho jong hi amang hon man them lou teng uva, ahilou le phattheiboh ipi pa chu hetthem thei lou teng uva ahile, i molphona diu tamtah ahi jin. Mi tamtah jong gageldoh thei tin eiho la lunggel jeng in jong gagel leu hen. Koi ham khat jong chu masanga genthei hahsat lai a, Pathen henga natao, natao a Pathen nabel a. Ahivanga Pathen phattheiboh hon chan a, sorkar na ham hon toh a, sum le pai hon nei teng a Pathen hepha talou, ju nom sa nom ne a, ahilou le insunga dinga, houbunga dinga boipi um hitobang mihem jong chu hung doh thei jin ahi. Hiche ho chu ipi jeh ham tile, Hezekiah banga alungthim a hung kichoisang a, ahilou le Pathen suhmilna hon nei a, apipa Pathen ahon suhmil jeh chu ahi. Hijeh chun houbung mite athah in kikhol kit in dinmun ho kingaito thah kit utin, kachondan a hi Pathen lunglhai ding hinam, nitin kahinkho lamjotna hi oltah a kache hinam, kachotna ding phatah a kavet hinam, kakiheina ho, ahilou ahile kathilbol ho, kanatoh ho, kaumdan ho, Pathen lunglhai hinam ti hi kikhol jing ngai jin ahi. Ahivangin vangphat umtah chu vena ahile hiche Hezekiah lengpa thusim mama kona jeh a vena ahile, hitobanga Isai themgaovin adihlouna hung phondoh a, hung sosal a kon chun, i vena ahile, Hezekiah le Judah mite chu Pathen henga kiseuvin, ataovin, Pathen henga chonsetnau ngaidam kithouvin, Pathen hon bel kit uvin ahile, hichea chun Pathen in ipi hin bol tam ti ahile, Pathen in thupeh khat, Isai themgao aseipa, agathu gaseipa jong kipatdoh masang chun, Pathen a konin thuthah hung lhung kit in ipi ham ti ahile, ataona kaja, kangailha tan, ka anga kisihna ho kangailha tan, angaidam thumna ho jong kangailha tan, hijeh chun, hiche thil hung lhung ding, Judah te le Jerusalem chunga thil hung lhung ding hi, Hezekiah ama dam sunga soh lou ding ahitai, ama thi nung le bou soh ding ahitai. Consideration ichan ham a Pathen in ahung consider kit ahin. Ama hinkho a hitobang genthei hahsa thoh lou dinga ahung koi kit ahi. Akisih ho Pathen in asang kit in, akisih a Pathen kom bel ho chu Pathen in angaidam kit in, phat gong kom pe ji e ti ahi. Hijeh chun ihin lai dam sung uva, hiche leiset a i um lai sung uva, Isai mama chu ve le hen, mithi gam a che ho chun imacha bol thei tapouvin, nangma jong navahchoi thei tapouvin, nakin jong bol thei tapouvin. Ahivang mihing gam a um lai, ihin lai sung uva chu, mihem hina uva chonsetna, lha kom, kisuhmo kom, lhu kom, dan lhepna, lhu kom jong tamtah um ding ahi. Ahivang chea kona chu ikisih uva, itho kit uva, Pathen chu ibel uva ahile, Pathen chu eingaidam jing diu le, ahilou le eiching jing diu, ithemmona ho ngaidam jing ding le phattheiboh jing dinga kigo jing ahi ti hi isuhmil lou diuvin deiumin, keima hinkho a, keima personal experience a thil khat kaga share nom chu. Kachate neo lai in, alenpen pa neo lai in, phatlou hon bol a, kholai ham len ji ham hilou phatlou dang dang hon bol teng le, anun avoh a ahile, avoh voh a kon hin, heno, kabol kit lou tai, vo tahen kasuhkhel e, Kabol kit lou tai, bol taheng e, bol hen tin akal kan kihelut tuntun hinla, anun jong vasot thei ji tapon ahi. Hichun mi tamten chonsetna alut khau ha, thil phalou ham bol te mihi vele sena leng nalai un chonset bol le. Ahivang hichea kona kile kit ding, kisih ding, ahilouva, ahile Pathen a kipelut ding isuhmil teng uva kivahma tha ji ahi. Hichun Hezekiah lengpa banga hi, suhkhel hetdoh doh ni uva kona, Pathen kom vel a, Pathen langa che kit uva, ihinkho lam jona chu vettoh jing uva, kache khel tai, hilai hi kaho khel tai, hichea kache, kache kathilbol kabol khel tai, ahilouleh hiche, kahinkho man dan hi adihlou ahitai, kaju don ham, ahilouleh chonsetna thil dang dang ho kabol ham, kakiletsahna ham, kahoithona ham, Pathen kasuhmilna ham, hichea kona chu kahung khahdoh kit na, Pathen kahung bel man a, Pathen toh kakivop khom ahile, Pathen in chonsetna ho jouse eingaidam uva, Pakai Jesu Christa thisan jal a eingaidam uva, ama lhatna thisan jal a chu, vangam chate hi dinga, vangam gou lo dinga eisem thei hin, eisem u hin, hichea dinga chu ilut kit thei ding hin, Pathen ngailutna honga chu ilut kha kit thei ding ahi ti hi. Tu jingkah molchom tah a gasei hen lang, Pathen thu neocha hijongle gaseidoh ho, Hezekiah lengpa thusim a kona kihilna ho jouse, ibonchauva Pathen anga ikile kit theina diu le Pathen lungdei a hinkho jon uva, oltah hinkho hi, chingthei tah Christian hinkho hi jot theina diuvin Pau Pathen in phatthei boh peh tauhen. Amen.